Rabbi ilahi kullana, antas sami'u du'aana. Waftah alaina qalbana, bil ilmi nawwir sadrana. Wa bijahika Allahumma, wa bifadlika qdi duyunana. Wa bihilmika amhu dzunubana, wa bi'izzika ahdi qalbana. Rabbi ilahi kullana, antas sami'u du'aana. Waftah alaina qalbana, bil ilmi nawwir sadrana. Wa bijahika Allahumma, wa bifadlika qdi duyunana. Wa bihilmika amhu dzunubana, wa bi'izzika ahdi qalbana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arzuqna al-ikhlas fil qawli wal amal, wa husnal khitam 'inda intiha'il ajal. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla ya karim. Allahumma akrimna binuril fahm wa akhrijna min dhulumatil wahm, waftah alaina futuhal arifin birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Wa bis-sanadil muttasil ila Sayyidina al-Imam Ahmad ar-Rifa'i al-Kabir, rahimahullahu ta'ala wa qaddasa sirrahul azim wa nafa'ana wal muslimin bi ulumihi wa ulumis salihin. Amin. Bisanadihi ila Sayyidina Ibni Uyainah qala haddatsana Ziyad huwa Ibnu Alaqa annahu sami'a Al-Mughirata radhiyallahu ta'ala anhu yaqul, qama an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hatta tawarramat qadamah. Faqila lahu, ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhara. Qala sallallahu alaihi wasallam, afala akunu 'abdan syakura. Ila an qala rahimahullahu ta'ala, ay bunayya, qad dzakarallahu ta'ala fi kutubil anbiya na'tal asfiya. Yaqulullahu ta'ala, abdi bi wajadtani wa bi waqa'a baini wa bainaka 'aqdul mahabbah aw 'aqdul mahabbah. Wa bi sirta min ahli khidmati, wa bi ta'rifuni, wa bi tadhkuruni, wa tuthni alayya. Wa bi tataladzdzadzu bi dzikri, wa bi qasadta suhbati, wa bi qadarta an tanzura fil akhirati ila wajhi. Subhanallah. Ay bunayya, wahai anakku, qad dzakarallahu ta'ala fi kutubil anbiya, sungguh telah menyebutkan Allah Ta'ala di dalam kitab-kitabnya para nabi, na'tal asfiya, akan sifatnya orang-orang suci, orang-orang wali. Yaqulullahu ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, "Abdi, ay ya abdi, wahai hambaku, bi, denganku, wajadtani, menemukan kamu kepadaku. Wa bi, dan denganku, waqa'a baini wa bainaka 'aqdul mahabbah, terjadi di antara aku dan di antara kamu apa tali atau ikatan cinta. Wa bi sirta min ahli khidmati, dan denganku jadi kamu, yaitu sebagian daripada ahli khidmat kepadaku. Wa bi, dan denganku, ta'rifuni, kenal kamu kepadaku. Wa bi tadhkuruni, dan denganku, tadhkuruni, ingat atau berzikir kamu kepadaku, wa tutsni alayya, dan memuji kamu atas aku, wa bi tataladzadzu bi dzikri, dan denganku tataladzadzu, bernikmat-nikmat kamu dengan menyebut aku, wa bi qasadtu suhbati, dan denganku qasadtu, berniat atau menuju kamu suhbati, akan berteman denganku, wa bi qadarta an tanzura fil akhirati ila wajhi, dan denganku mampu kamu akan melihat kamu di akhirat, ila wajhi, akan zatku. Artèna ka'dinto sadhâjâna manabi orèng-orèng ka'dinto paham dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa abâ' ka'dinto bisa nyembhâ ka Ghustè Allah, bisa semma' ka Ghustè Allah, bisa adzikir ka Ghustè Allah, bisa taat ka Ghustè Allah, bahkan bisa senneng abhânto parjuwanganna aghâmana Allah, bahkan bisa senneng è dâlem mojhi Allah bân adzikir ka Ghustè Allah, bahkan bisa ghu'-lagghu' ngaoladhin Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è sowarghâ, ka'dinto sadhâjâna mornè paparèngnga Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna bânnè amalla abâ'. Bânnè amalla abâ'. Abâ' lakar mengamalkan yang diperintah oleh Allah, ngajhâuwin laranganna, kèng jhât èpakon bân Ghustè Allah. Èpakon kaangghuy alako bhâghus bân ngajhâuwin kajhubâ'ân. Jadi kita semata-mata melakukan itu semua, menghindar dan menjauhi itu semua, semata-mata hanya karena perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan kita ka'dinto ampon ètakdir sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala saka'dinto, saka'dinto. Maka berbahagialah, beruntunglah orèng-orèng sè èparèngè takdir bhâghus, èparèngè dhâddhi orèng-orèng sè bhunga dhunnya akhèrat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân bâdâna iman, tor è akhèrat bisa, ponapa nyamana, madhep acabis dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa radin anna. Ka'dinto dhâbuna Sayyidina Al-Imam Ahmad Ar-Rifai Al-Kabir rahimahullahu ta'ala, na'tul asfiya, ay min nu'utihim, sebagian daripada sifat-sifatnya para al-asfiya, ay al-awliya. È dâlem samènggu mangkèn ka'dinto ada dua wali besar sè sèdhâ. Sèttong lakè', bahkan bâdâ sè adhâbuwâghi ghânèka kutub. Ka'dinto Sayyidina Al-Habib Abu Bakar Masyhur Al-Adani. Ka'dinto bâri' malem sèdhâ. Pagi ka'dinto sobbhu ghi' bhuru dâpa' dâ' ka Yaman ampon, sèdhâ neng Yordan. Rahimahullahu ta'ala, qaddasa sirrah. 4 hari sebelum beliau sèdhâ, sala sèttongnga Habib ka'dinto amèmpè èrabuin Habib Abdul Qadir Ahmad As-Segaf sè terkenal kutub ka'dissa', sè è Jeddah dhimèn. Beliau ka'dinto Habib Abdul Qadir adhâbu dâ' ka Sahibur Ru'ya, ghi ka'dinto manabi ta' kalèro asmana Habib Abdurrahman As-Segaf, adhâbu, "Ajârèya Habib Abu Bakar Masyhur Adani khalifati." Ajârèya tang ghântè. Artèna ghântè fil qutbiyah wal ghausiyah, di dalam kekutuban, di dalam kewalian. Dhâddhi, kita alhamdulillah onèng pasèra jhâman ghi' bhuru ka'dinto, kutub ka'dinto pasèra. Sanajjân onèngnga bâ'-abâ'ân ka'dinto lastarèna sèdhâna beliau, rahimahullahu ta'ala wa qaddasa sirrah. Dhâddhi, bâdâ sabâgiyân orèng wali ka'dinto èpangghi jhâ' wali ghi' odi', ghi' bâdâ sowarghâna, bâdâ èpangghi samponna sèdhâ. Sè nomer duwâ', Ummina sèdhâ. Ummina ka'dinto rajina Syaikhina Ahmad Jabir. Sehari sebelum, 2 hari sebelum Habib Bakar Masyhur sèdhâ, rahimahumullahu ta'ala. Ummi ka'dinto waliyah min auliyaillah jhughân. Karena secara istiqomah beliau ka'dinto manabi ghi' sehat, ngatamè Qur'an bân arè. Minal fajr ila qubailil asr. Lastarè ka'dinto maos istighfar 10.000. Salastarè istighfar 10.000, maos shalawat 10.000. Kemudian, la ilaha illallah 10.000. Bân arè ka'dinto ta' ghâ'-pegghâ'. Sala saka'dinto sabellunna asarèn, sadhâjâna orèng sè dâteng, sè rabu dâ' pèkkèrra èfatèhaè tong-sèttong. Bânnè èrangkos. Minal muslimin wal muslimat, bhunten. Ila hadrati Kiai Zarkasyi Al-Fatihah, ila hadrati Kiai Tijo Al-Fatihah, ila hadrati Al-Fatihah. Sampè' asarèn beliau. Sampè' sè sèdhâ bâdâ sè odi'. Baik ahya'an kanu aw mayyitin, alladzina ja'u fi, yani fi dhihniha, yani qara'at lahum Al-Fatihah. Yani surah-surah. Dhâddhi sasorat-sasorat bânnè èpakambulin. Ka'dinto di antarana dhâddhi dua wali besar, apa namanya, minggu samangkèn ka'dinto sèdhâ, wa ila hadratihima Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli, amin. Qala rahimahullahu ta'ala, "Abdi nafsuka li," wahai hambaku, adapun jiwamu yaitu milikku. "Wa ruhuka li," adapun ruhmu yaitu untukku. "Wa qalbuka li," hatimu juga begitu. "Wa kulliyatuka li," adapun keseluruhanmu yaitu untukku. "Fa in a'taitanil kulla," maka jika memberikan kamu kepadaku akan semuanya, "a'taitukal kulla," maka memberikan aku kepadamu dâ' ka sadhâjâna. "Wa kuntu laka ma'al kull," dan ada aku laka untukmu, ma'al kull, beserta, yaitu beserta semuanya. Bâ'ân rè kabbhina tang andi', dhâbuna Ghustè Allah. Bâ'ân rè kabbhina tang andi', bhâdhânna bâ'ân, jiwana bâ'ân, atèna bâ'ân. Ghi' ka'dinto ta' èsebbhut bhâdhân sareng Ghustè Allah, nafsuka, jiwamu, ruhmu, hatimu, semua keseluruhanmu itu milikku, kata Allah. Coba diperhatikan di sini, Allah tidak mengatakan, "Wa jismuka li." Kenapa? "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila a'malikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum." Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena penilaian utama Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto atè. Jadi, yang paling berfungsi untuk mencapai ridha Allah, èngghi ka'dinto ruh, atè. Maka sè èsebbhut sareng Ghustè Allah è ka'dinto. Ghellâ', napa nyamana, ka'dinto nyaraèn atau mensyarahi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afala akunu abdan syakura." Ma' pa engko' ta' sokkor, ah, mon engko' èberri' bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat sè sanget rajâ rèya. Setiap ada nikmat baru, maka disyukuri. Setiap ada nikmat baru, maka wajib disyukuri. Maka nikmat-nikmat ghânèka serta syukur-syukur ghânèka akan menjadi dongkrak pangkatta orèng ghânèka è ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng wali ka'dinto kodhu asokkor, sè bânnya' sè bâdâ melalui sokkor. Tapè sokkor nèka ta' bisa peccat dâri sabbhâr jhughân. Karena manabi ta' sabbhâr, ka'dinto ghi' ta' mungkin Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam asholat sampè' tawarramat qadamah. Kèng ghun sè abhuncul ka'dinto sokkorra. Bâdâ sè bhuncul sabbhârra kadhi Nabi Ayyub alaihi wassalatu wassalam. Dhâddhi, acem-macem cobâ'ânna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ sèttong olama, dhân kaulâ sareng panjhennengngan onèng dâ' ka Sayyidina Imam Ibrahim Al-Bajuri. Sè nyaraèn Taqrib. Beliau ka'dinto wali. Bânnè ghun alim, wali. Sampè' bisa ngabbher. Dhâddhi padâ, tapè cobâ'ânna sè di antarana sè berrâ', tapè beliau sabbhâr terros, rajina. Rajina ka'dinto ca'èpon bâk anu. Ponapa nyamana, ta' andi', tadâ' bhendherra. Tadâ' bhendherra, Mas. Nyo'on sapora, bânnya' dhâbu, bânnya' pamator. Èngghi, can rèng Madhurâ nga' ghânèka pon. Èngghi, ghânèka. Dhâddhi, dhâbu, pèkkèranna Sayyidina Imam Ibrahim Al-Bajuri pada satu ketika arè tang binè Ngara ta' tao engko' rè jhâ' orèng molja. Walhasil, èkèbâ pada satu hari ka pangajiân. Pangajiân ghânèka pangajiân palèng rajâ. Mungkin sè per minggu sakalèyan sè hadiri para ulama ju-rajâ. È ulama bân surbanna rajâ ka'dinto bâdâ è bâbâ sadhâjâ, Sayyidina Imam Ibrahim Bajuri bâdâ kadhibi' neng attas korsè. Rajin èajhâk, "Mayu noro', mayu." Noro' ongghu. Dengan harapan rajina teng marè noro' pangajiân, onèng jhâ' abâ'na orèng alèm, orèng Ghustè Allah, malè ta' cangkolang. Malè tao jhâ' abâ'na nèka orèng-orèng napa nyamana? Orèng molja, malè ta' bân-sarombân. Kobâr dâri pangajiân, èdhâbuin sareng Sayyidina Ibrahim Bajuri. Dâ'remma ghellâ' pangajiân, ngetes sareng nyoba. Karena mungkin beliau, "Oh, masya Allah, ajunan neng attas kadhibi', ajunan ka'dinto orèng molja, ajunan ka'dinto orèng Ghustè Allah. Masa orèng-orèng wali sè laèn neng bâbâ, ajunan kadhibi' neng attas?" Ternyata bânnè nga' ghânèka jawabna. "Èngghi, ghulâ ngabâs ajiân, bânnya' sè dâteng. Terros dâ'remma? Apa yang kamu rasakan? Apa yang kamu pikirkan?" "Empèyan cè' sombongnga. Empèyan cè' sombongnga." "Bârâmpa engko'?" "Toju' kadhibi' neng attas. Jhâ' sè laèn neng bâbâ, sampèyan kadhibi' neng attas." Bâh, jhâ' engko' morok rowa. "Yâ, napa mon neng bâbâ? Napa salana?" Adâ' sè bhendher sama sakalè. Dhâddhi, sè laèn toju' è bâbâ, sampèyan neng attas. Ghi. Terros apa polè? Tanya'aghi polè. Apa polè sè èrassa'aghi bâ'na? Empèyan nèka su'ul adab ka sè laèn. Dâ'remma, Kè? Sè laèn diem, empèyan acaca kadhibi'. Acaca ta' bu-ambu kadhibi'. Bâh, jhâ' engko' morok. Jhâ' engko' morok, gitu. Engko' rèya, Lè', engko' rè wali. Oh, can sèra, nah. Can sèra. Bâh. Terro buktè, Bâh. Torè, ghulâ terro buktèna empèyan. Torè, biyasana orèng wali bisa ngabbher. Empèyan bisa ngabbher? Bisa kok. Torè ngabbher. Ngabbher. Sayyidina Imam nèka ngabbher, rahimahullah. Ngabbher. Teng dâpa' ka bâbâ. Ano, dâ'remma, parcajâ bân satèya la. Hu, jhâ' ghun ngabbher nga' ghânèka, èkoca'. Adâ' remma, Kè. Ngabbher sè sanèka-sanèka karo. Tadâ' bhendher. Dhâddhi, napa nyamana, manabi lakar èkèrèm bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy cobâ'ân, ghi ghânèka pon harus dinikmati. Sadhâjâna dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri majas? Saragallu. Kita liwali. Nga' ghânèka. Dhâddhi nyarè jhâlân wali sè laèn saos, ta' ghi. Tapè nga' ghânèka orèng wali nèka kadhâng ècoba dâri raji, dâri nèka, dâri nèka. Ya Allah. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dâlem ma'nana hadis, "Jhâ' tokol binèna bâ'na jârèya. Kènè' sarèyan ètokol ghu-lagghu, teng lem-malem pagghun èkellonè bân bâ'na." Dhâddhi, Pabrik mik, pon bagi bâdâ mara keluar. Sanèka ghi, tentang sakalè jhâ' mola. Soro pidato. Wa fil khabar, auhallahu ta'ala ila Daud alaihi salatu wassalam. Dan disebutkan di dalam al-khabar, di dalam khabar, auhallahu, ponapa lafat, auhallahu ta'ala ila Daud alaihissalam, adhâbu pasèra Allah Ta'ala dâ' ka Nabi Daud alaihissalam. Berarti kitab napa? Kitab Zabur, ghi. "Manilladzi da'ani faqata'tu raja'ah?" Pasèra orèng sè adu'a emman dâ' sèngko'? Dâ' Ghustè Allah, "Faqata'tu," maka megghâ' sèngko' dâ' pangarebbhâ. Sapa bâdâ orèng adu'a bân ko' pa ta' èberri'? Dhâbuna Ghustè Allah, "Èberri' kabbhi bân ko'." Kèng ghun bâktona bân paparèngnga jârèya bânnè can jârèya can engko' kabbhi. Walhasil èberri' kabbhi bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa manilladzi qara'a babi falam yuftah lahu?" Bân sapa orèng sè nokthok, qara'a nèka mangèttok, tak, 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 sanèka. Mangèttok, man babi dâ' labâng sèngko', maka ta' èbukka' lahu bagi man, sapa sè nokthok tang labâng ta' èbukka' bân ko'? Èbukka' bân ko'. "Ana alladzi ja'altu amala khalqi bi muttasilatan." Dhinèng sèngko' arèya sè adhâddhiyâghi sèngko' dâ' ka cita-citana tang makhluk, bi dâ' sèngko' muttasilatan dâ' sampung. Wa indi madhharatun, bân panèka è seddi'na sèngko' dhinèng tempat sempenan kakaja'an. Yâ engko' sè andi' kabbhi, ghâbây apa? Mon ta' èbâghi ka orèng sè ta' mènta jiyâ bân engko'. Kèng ghun, napa nyamana dhâbuna ulama? Dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto maha, bânnè maha ghi, tokang mènta. Tokang aparèng Ghustè Allah. Orèng sè apa, sè aparèng nèka harus onèng napa sè maslahat ka sè èparèngè. Bân Ghustè Allah, ponapa nyamana ahli dalam ghânèka. Ta' mungkin Ghustè Allah aparèng dâ' ka parkara sè dhâddhi bahaya ka orèng ghânèka. Padâna bân na'-kana' kènè' ka'dissa' sebagai orang tua, ta' mungkin pas ghi' nè'-kènè' omor, ghi' TK mellèyaghi sepeda motor. Ta' mungkin. Meskipun pon mènta mobil, karena tabrakan malolo dhâggi'. Nah, ghânèka walillahil matsalul a'la. Ponapa polè Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ya Daud, ma li abdi yu'ridu anni wa ana aqulu ilayya." Tadâ' arèya èkaandi' tang kabulâ yu'ridu sè rèng-morèng. Napa sè mèngo, yâ? Berpaling. Berpaling. Ya abdi, anni dâri sèngko', wa ana bân dhinèng sèngko', arèya ngoca' sèngko', ilayya, kemarilah. Tang kabulâ jârèya ondur dâri sèngko', bân ko' ghi' èolok. Zahirnya manabi samangkèn, teng dhuhur pon bâdâ adzan, asar bâdâ adzan. Nèka pon olokna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi abâ' jhâuwâ, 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 ta' jhâu bhunten dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi ghi' kopèng ka'dinto ingin digunakan untuk mendengar panggilan-panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang panggilan ghânèka berbentuk lain. Abâ' entara maksiat, tatandhung, kadhi napa. Ghânèka pon cara memagari Allah akan untuk kita daripada hal-hal yang tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân ghânèka èparèngaghi dâ' hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èkasokanè bhâghus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ya Daud, ana mahallul amal." Dhinèng sèngko' arèya tempatta cita-cita. "Ana alladzi ja'altu thayrana qulubil musytaqina nahwi." Dhinèng sèngko' arèya sè adhâddhiyâghi sèngko' dâ' ka ngabbherra atèna orèng-orèng sè rindu nahwi dâ' ompamana sèngko'. "Wa ja'altuha fil ardi," bân adhâddhiyâghi sèngko' ha akan qulub fil ardi è bhumè mawadhi'a nadhari, akan tempat-tempat melihatku. Artèna, Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kasokan ngaoladhin ponapa neng è dhunnya ka'dinto? Qulubal asyiqin, qulubal auliya. Maka dhâbuna ulama, "Kun fi qalbil waliyyin min auliyaillah." Mon bisa bâ'ân rèya kodhu bâdâ è atèna orèng wali. Karena Ghustè Allah palèng segghut ngoladhin atèna orèng wali. Mon bâdâ kita, kita nèka ta' noro'. Arè ma' bâdâ dinna', arè bâdâ apa, rè? Arè bâdâ. Oh, karena suhbah. Karena rè akanca. Sè maksod akanca akhidmah. Ya, yakni ngajhi otabâ pon akhidmah. "Wa atlaqtuha ilayya," dan melepas aku akan qulub kepadaku, "hatta tazdadu syauqan ilayya," sehingga bertambah qulub syauqan, rindunya kepadaku, "wa qurban," dan dekatnya, "minni," dariku. Mon la orèng jârèya lako kerrong ka sèngko', èleppas bân ko' sakalè. Èleppas artèna kerinduannya itu, sehingga dia menjadi dekat kepadaku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ya Daud, basyir auliya'i wa ahibba'i," kabarkan kepada wali-waliku dan orang-orang yang aku cintai, "bi anni kulla sa'ah," akan sungguhnya aku di tiap-tiap waktu, "urihim karamati," yaitu memperlihatkan aku kepada mereka karamati, akan kemuliaanku, "wa lataifa sun'i," dan bu'-lembu'na ciptaanna sèngko', "wa husna imtinani," bân bhâghussa tang paparèng, "alaihim," atas mereka, "hatta la yansauni," sehingga tidak akan lupa mereka kepadaku. Mon orèng wali nèka napa, nah, sè èoladhin mastè maènga' ka Ghustè Allah. Bilis. Allah, jhâ' bilis. Subhanallah. Nè'-kènè'. "Wala yamilu ila ghairi," dan tidak berpaling mereka kepada selain aku. "Wa syawwaqtuhum ilayya," dan membuat rindu aku kepada mereka, kepadaku. "Hatta la yasbiru anni," sehingga tak sabar mereka dari aku. Orèng-orèng wali nèka sè èpènta lakar apangghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kematian itu nikmat bagi orang wali. Allahumma ja'alna min awliyaik. Amin. Jadi, napa nyamana? Dhâbuna Al-Habib Abu Bakar Masyhur, sabellunna sèdhâ ka'dinto ghi' sempat nolès syi'ran. Sabellun sèdhâ, "Selamat tinggal dunia." Sè sèdhâ bâri' nèka, "Selamat tinggal dunia, tempat manusia. Sampai jumpa di alam akhirat. Roh yang baik tidak ada tempatnya kecuali Al-Firdaus." Subhanallah. Beliau di antara masyayikh sè manabi molang ka'dinto membutuhkan wa'i, kesadaran tingkat tinggi. Dari awal sampai akhir manabi terro ngartèya, kodhu jhâ' pegghâ' sè ngajhi. Konsentrasi. Konsentrasi betul. Dhâbuna beliau lakar, "Mon tang pangajiân, bânnè pangajiân dhikir, tapè pangajiân pèkkèr." Lakar èngghi kan pangajiân nèka bâdâ kèr-dhikèran, ta' ponapa. Bâdâ sè jhât lakar ilmiah, betul-betul ilmiah. Subhanallah. Èjulukin beliau Al-Mufakkir, bânnè ghun alim. "Wa fatahtu lahum abwaba unsi," bân mokka' sèngko' kaangghuy mereka dâ' ka labâng-labâng mesra dâ' sèngko'. "Wastajabtu lahum qabla an yad'uni," bân nyambhâdhâni sèngko' untuk mereka sebelum madu'a mereka kepadaku. Duh, orèng wali sebelum adu'a pon èpangghi, hajhâddhâ èparèngè. "Wa a'taituhum qabla an yas'aluni," bân aparèng sèngko' dâ' mereka, "qabla an yas'aluni," sebelum meminta mereka kepadaku. Karena orèng-orèng wali nèka bânnya'an adhikkèr tèmbhâng minta. Bahkan sampè' loppa kaangghuy minta. Dâlem can hadis, hadis Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sè, "Man syaghalahu," ini hadis qudsi, "Man syaghalahu dzikri an mas'alati," dalam sebagian riwayat, "Man syaghalahu al-Qur'an an mas'alati a'taituhu qabla afdal mimma u'ti sa'ilin." Barang siapa yang dari saking banyaknya dzikir kepadaku, senang dzikir kepadaku, sampai loppa minta, maka engko' bhâkal èparèngè sè lebbi bhâghus ètèmbhâng dâ' ka orèng-orèng sè minta. "Ya Daud, fa wa izzati wa jalali," maka demi keagunganku dan kemuliaanku, "la aq'udannahum fil firdaus," sungguh aku akan menempatkan mereka di dalam firdaus, sorga sè palèng attas. "Wa la umakkinannahum," Allahumma ij'alna fiha. Bân sungguh dan sungguh aku akan membuat bisa kepada mereka min ru'yati, dari melihat aku, atau akan melihat aku. Bân ko' èpabisa nèngalè sèngko'. Èpakongang, ca'na rèng, ya. Èpakongang, ya. Manabi bhâsa Madhurâ. Bân yaktèna ongghu-ongghu bhâkal makongang otabâ ngongangaghi sèngko' dâ' mereka, min ru'yati, dâ' ka ngabâs sèngko'. Hatta arda anhum, sampè' ridha sèngko' dâri mereka, wa yardau anni, dan ridha mereka dariku. Ya Daud, akhbir ahlal ard, kabarkan kepada ahli bumi, bi anni habibun liman ahabbani. Akan sungguhnya saya, aku, habibun, yaitu orang yang mencintai bagi orang yang cinta man kepadaku. Engko' cinta ka orèng sè cinta ka sèngko'. Wa jalisun liman jalasani. Bân orèng sè toju' dâ' ka orèng sè toju' man dâ' sèngko', artèna adhikkèr, abâ', ana jalisu man dzakarani. Sèngko' apolong toju' bân orèng sè nyebbhut sèngko'. Ca'èpon hadis qudsi ka'dissa'. Mangkana manabi adhikkèr ka'dinto khusyuk. Kita untuk khusyuk betul-betul ndak bisa kecuali kita sendiri. Karena yang menilai tidak ada yang lain. Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, kaulâ khoso'an neng bân orèng. Èngghi berarti, masya Allah, tabarakallah, atèna bân ca'è bersèna. Kita ustad, kiai, biasa mimpin tahlil saos. Masih atanya malolo ka orèng, dâ' remma tang sowara nyaman, gitu. Padahal ghun mimpin tahlil, kan. Mimpin Yasin, dâ' remma tadâ' salan, molè ghellâ'. Allah. Dâ' remma, Jan? Enga' Nabi Daud. Nabi Daud, Allah. Makanya kita kalau ingin ikhlas, Kalau kita ingin ikhlas, kita harus sendiri. Kita harus sendiri. Pasempat kadhibi'. Sanajjân namong 15 mennit, satengnga jam è dâlem saarè samalem, sempataghi. Adzikir, napa lè malem. Luar biasa. Ya Daud, wa mu'nisu liman anasa bi, dan orang yang mesra bagi orang yang mesra man denganku. Wa sahibun, dan orang yang berteman, liman sahabani, bagi orang yang berteman man kepadaku. Wa muti'un liman ata'ani, bân orèng sè to'at, bân sè to'at dâ' ka orèng sè to'at man dâ' sèngko'. Duh, artèna Ghustè Allah wakil man ata'ahu. Sè nangghung lagi. Muti' bima'na nangghung. Engko' to'at ka orèng sè to'at ka sèngko', Daud. Artèna, kadhi napa to'at? Norotè, norotè. Norotè, mènta apa'a bhâi, ro. Bân ko' èberri'â. Tapè pagghun sè palèng onèng ka hajhât bân kamaslahatanna orèng-orèng ghânèka ghi Ghustè Allah. Nah. Wa mukhtar, bân sè mèlè, liman ikhtarani, dâ' orèng sè mèlè man dâ' sèngko'. Engko' mon ngaonèngè bahwa orèng jiyâ mèlè sèngko', iyâ engko' mèlè orèng jârèya. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam di antara sifatnya atau namanya Al-Mukhtar. Orèng sè èpèlè bân Ghustè Allah, li'annahu ikhtarallah. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam mèlè Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana mukhtarun liman ikhtarani. Subhanallah. Nèka sèfadhâ para auliya, langkong-langkong para nabi. Allah. Maka para nabi, para nabi, para nabi. Olama'an, napa nyamana olama'an Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto. Nèka ca'èpon padâ bân nabina Bani Israil. Kèng ghun tadâ' nabi polè salastarè Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi luar biasa. Jhâ' sakèng abâdâ kanabiyan, kanabiyan lastarè Nabi Muhammad, ghâjâ èbâ nabi. Ghâjâ èbâ nabi. Bânnya'. Amin, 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 amin. Amin, amin. Èngghi. Itu sakèng bâdâ ta' èngghi. Tapè ghu-lagghu sè pentèng kan long-polong. Long-polong bân para nabi ta' èngghi. Allah. Allahumma ij'alna min awliyaika, ya Allah. Ya Allah. Sebagian orèng wali nèka tako' nyo'ona sanèka. Tako' nyo'ona sanèka. "Ya Allah, padhâddhiyâghi abdhina walina ajunan." Tako'. Bâdâ sè tako'. Tako' ta' kowat. Orèng wali karena berrâ'. Tapè nyo'on sè dhâmmang. Sè mang-dhâmmang, Ghustè. Kan bâdâ sè mandhâmmang. Èngghi. Hah? Nabi Sulaiman kan nabi nyaman, jhâ' napa ta' èngghi? Nabi nyaman. Wali kencang. Wali kencang. Dhâddhi, bâdâ napa nyamana? Èngghi ghânèka bânnya' para auliya shalihin sè cè' tako'en nyo'ona. Bâdâ sè nyo'on. Akadhi Ali Al-Habsyi, Al-Habib Ali Al-Habsyi sè sahibu Al-Maulid, di antara du'a napa? Allahumma a'tina khalifatan kubra. Ya Allah, parèngè abdhina khilafah sè rajâ ka'dinto. Ki wali kutub ini kan. Maka ulama banyak yang mengatakan bahwa dia minal aqtab. Masya Allah. Dhâddhi, satu di dunia pangkatnya, tapè kadhâng bâktona ghun sabulân, orèng nga' ghini. Bâdâ, walhasil bâdâ sè dâpa', bahkan hanya beberapa jam ada pun sebagian ulama dâpa' ka derajat ghânèka. Allah. Mangkana, napa nyama syafaat orèng nga' ghânèka, nèka li ahli zamanihi. Li ahli zamanihi. Cuman mangkèn nèka, taon 2022, nèka bâdâ sè bisa aparèng syafaat ka orèng sadhâjâna sè bâdâ. Orèng-orèng wali tingkat nga' ghânèka. Ghi bâdâ sè ghun sakampong. Kè Mukhlis nèka kekuatannya nyalamettaghi orèng sanapa. Girtase. Girtase, sedikit. Bagian ketiga umpamana Pasar Keppo, wah, ghi. Pasar Keppo nèka ta' lobâr ghârâ-ghârâ ghi tinjhu teng malem. Solat malolo. Ngajhi malolo. Èngghi nga' ghânèka, Pak. Bagian tukang jual jamu kasih. Saya syafaati, kan. Allah. Wa qul li ibadi, dan katakan kepada hamba-hambaku, "Halummu ila musahabati wa mu'anasati." Kemarilah kalian semua ila musahabati, akan berteman denganku, wa mu'anasati, dan mesra denganku, wa sari'u ila mahabbati wa qurbi, dan ghâncangnga sampèyan kabbhi. Cepat-cepatlah kalian semua ila mahabbati, akan mencintaiku, wa qurbi, dan mendekat kepadaku. I'lam ya Daud, ketahuilah, wahai Daud, anni khalaqtu tinata ahibbai, Allah. Sesungguhnya aku, yaitu mencipta aku akan cellot atau tanahnya orang-orang yang akan kucintai, min tinati Ibrahim khalili. Allah. Allah. Dari cellotnya Nabi Ibrahim, khalili, kekasihku. Allah, moga-moga abâ' termasuk itu. Amin. Sadhâjâ. Amin. Dhâddhi cellot nèka bâdâ cellot nèka, cellot nèka, cellot nèka. Macem-macem. Subhanallah. Allah. Wa Yahya Zakiyyi, dan Nabi Yahya Zaki, orang yang mensucikan aku. Dhâddhi, wa Muhammadin habibi. Bân Nabi Muhammad kekasihku. Mangkana orèng wali nèka adalah pewaris daripada para anbiya, ulama warathatul anbiya. Artèna, ta' padâ, bhunten. Anbiya nèka sè bâdâ è Al-Qur'an ghun saghâmi'. Sedangkan menurut sebagian ulama, anbiya nèka, napa nyamana, jumlana 124.000, sesuai dengan jumlana sahabat. Jumlana sahabat nèka qila 124.000. Jumlana sahabat. Anbiya sè mursal 313, sesuai dengan bibitongna ahli Badar. Dhâddhi, subhanallah, manèt lakar. Ummana Ghustè Kanjeng Nabi nèka manèt. Artèna manèt kowa ghâmpang, mon ngabâs ummana Kanjeng Nabi, ghânèka pon alam sadhâjâna. Dâri jhâmanna Nabi Adam sampè' arè kiamat. Ketika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, nah? Mikrokosmos. Mikrokosmos. Miniatur. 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 Dhâddhi, ghânèka, napa nyamana? Ketika Kanjeng Nabi adhâbu, "Ulama ummati ka anbiya'i Bani Israil," ka'dinto dhâbuna sebagian ulama, bânnè bâbitonganna. Tapè pangkatta. Manabi bâbitonganna, la ya'lamuhum illallah subhanahu wa ta'ala. Dhâddhi, orèng ummana Kanjeng Nabi nèka sè pangkatta padâ bân Nabi Bani Israil, nèka sangat-sangat banyak. Sangat-sangat banyak. Kualitas. Kualitasnya. Bân ghânèka akan menjadi pensyafaat bagi orang-orang yang istilahnya menjadi bagian daripada orang-orang itu. Ya Dawud, dhâddhi misal ghi, wali nèka. Wali nèka ulama, wali kan pewarissa para nabi. Dhâddhi bâdâ sè awarisin kalakowanna Nabi Yakub. Bân cobâ'ânna, bân pangkaddhâ ghi. Bâdâ sè awarisin Nabi Musa. Coba, napa nyamana, cermin kacakebbhâng can rèng Madhurâ. Ulama nèka, engko' sè ènilai wali, nèka awarisin pasèra. Mastè bâdâ sè mirip-mirip bân carètana Nabi sè sabbhân. Karena nèka, "Inni khalaqtu tinata ahibbai min tinati Ibrahim khalili." Berarti ghânèka ngalir ka ghânèka. Nabi Ibrahim nèka cobâ'ânna napa? Bân pamarènta. Èobbhâr. Rajina mau dilecehkan tapi selamat. Ghânèka bâdâ sè nga' ghânèka. Lagi. Walina ummana Kanjeng Nabi. Perjalanan hidupnya ada. Misalkan Yahya, Nabi Yahya alaihissalam, Nabi Yahya kan sè ètebbhâk ka'dissa' ghi. Nabi Zakaria. Pottrana Nabi Zakaria. La, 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 sè ètebbhâk lakar. Nabi Zakaria. Oh, pottrana Nabi Zakaria. Èngghi. Nabi Yahya. Nabi Yahya. Nabi Yahya ini kenapa? Èngghi orèng atapa malolo. Napa nyamana lakona, napa nyamana mengkafili, nangghung kan-ponakanna, bân laèn samacemma. Nèka min auliyaillah subhanahu wa ta'ala. Bâdâ kan-ponakan, ya, ghi' bhuru napa nyamana capo' corona, eppa'na bân embu'na bârâmpa pas odi' bân engko'. Sabbhâr, èpamondhuk, èpangajhi. Min auliyaillah. Kita ndak sadar itu. Kenapa? Kita memang dibuat lupa oleh syaitan. Sopajâ ta' dhâddhi wali. Wali lupa. Duh, jhâ' bânnè tangghâ wajib kan, kita toro' dhâddhi apa bhâi. Lah. Bukan, bukan. Kita ini kalau bisa bukan hanya tidak dijadikan wali oleh setan, tapi kan untuk dijerumuskan. Pada seterakhir nèka Muhammadin Habibi, nèka sè palèng samporna lagi. Bâdâ lakar wali-wali ghânèka awarisin sadhâjâna. "Ya Dawud, hal ra'aita habiban yabkhalu ala habibih?" Apakah melihat kamu habiban akan orang yang mencintai, yabkhalu, yang bakhil dia, yang cerrè' dia, ala habibi, akan yang dicintai? Bâdâ, Dawud, orèng mon saling cinta rè cerrè'? Ada, ngghi. Sopo? Dibagi kabbhi. Ta' osa ka Nabbhi Daud, tanya ka Ki Tijo nè, ajâwâb kadâ' Ki Tijo. Adâ', jhâ' èbâghi kabbhi. Tangngaghi, mètanggi. Iyâ, iyâ. Iyâ, tangngaghi. Èngghi manabi manossa nèka. Mon Ghustè Allah, ta' andi' otang. Kabbhi bâghi, kabbhi bâghi. Hal ra'aita habiban yabkhalu. Dhâddhi manabi lakè binè umpamana ghi, saporana lakè binè. Pas cerrè', arè ta' cinta. Ta' mesra, ghi. Ghi, gini, ghi. Ta' cinta. Arè ghun, bahkan pas anu, ada uang, ada kellonan dâggi', kan? Arè ta' cinta. Ada uang, abang disayang. Abang sayang. Abang ditendang. Allah sedikit. Makin lebih sasa, ya. Ya Daud, ala, ingat, in tala syauqul abrar ila liqa'i, jika panjang apa kerinduan orang-orang yang baik akan bertemu aku, fa inni ilaihim la asyaddu syauqa. Maka sungguhnya aku kepada mereka yaitu lebih sangat syauqan, rindunya. Allah. Ma' pas kerrong tanggi. Kerrong, kerrong ka Ghustè Allah. Ghustè Allah sè adhâbu. Dhâddhi engko' mon bâdâ orèng kerrong ka engko' jârèya, engko' kerrong kèya ka orèng jârèya, bahkan engko' lebbi kerrong. Allah. Man ahabba liqa'i, kata Allah, man ahabba liqa Allah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahabballahu liqa'ah. Dalam hadis sahih itu. Allah. Ala man talabani wajadani. Ingat, barang siapa mencari man kepadaku, maka menemukan man kepadaku. Wa man talaba ghairi lam yajidni. Dan barang siapa yang mencari man akan selain aku, maka tidak akan menemukan man kepadaku. Jadi ini jawabnya ya, pakai fi'il madhi yang pertama, yang kedua fi'il mudhari' yang kemasukan lam itu. Jadi wajadani itu pakai bahasa, apa namanya, fi'il madhi katanya litahaqquqil wuqu'. Kalau di yang sesudah jawabnya yang kedua itu pakai fi'il mudhari' lil hal wal mustaqbal, artinya sampai kapan pun dia tidak akan menemukan aku kalau orang itu mencari selain aku. Ki, mon orèng jârèya nyarè engko', pastèla tatemmo bân sèngko'. Sifatul abrar. Inilah sifatnya orang-orang al-abrar. Ya Daud, idza kana al-ghalibu ala ibadil ishtiyaq ilayya. Jika ada apa, al-ghalib nèka kebanyakan waktunya, ya. Dhâddhi bâktona saarè samalem misalèpon 24 jam. Anggaplah 20 jam, itu ghalib namanya. Luas. Enggak. Bânnya'an bâktona, mu'dham, bimakna mu'dham. Ada yang biasa. Ya. Dhâddhi, ghulâ odi' saarè samalem 24 jam. Berarti è dâlem 15 jam nèka kan pon lebbi saparo. Nèka ghalib namanya. Lumrah, lumrah jâna, ka'dinto. Nya'-bânnya'an bâktona, bimakna mu'dham ka'dinto. Coba èterrossaghi dhimèn. Nalèkana bâdâ ponapa al-ghalibu, sè mennang, sè bânnya', ala abdi, atas kabulâ sèngko', al-ishtiyaqu, ponapa kerrong dâ' sèngko', dhâbuna Ghustè Allah, wal isytighal bi, bân rèpot kalabân sèngko', ja'altu rahatahu wa ladzatahu fi dzikri. Maka adhâddhiyâghi sèngko' rahatahu, akan kesenangan dia, wa ladzatahu, dan kenikmatan dia, fi dzikri, ya, di dalam menyebut aku, berzikir kepada aku. Dhâddhi mon orèng jârèya jhâ' la bânnya'an è dâlem bâktona bânnya' adzikir ka sèngko', ya pastè panyaman bân sèngko'. Dzikir ya merupakan kenikmatan tersendiri bagi dia. Wa asyshaqtu, bân makerrong sèngko' dâ' ya abdi. Wa rafa'tul hijaba baini wa bainah. Bân ngangka' sèngko', maèlang sèngko' dâ' ka hijab di antara sèngko' bân di antara abdi. Uhibbuhu wa yuhibbuni. Cinta sèngko' dâ' abdi bân cinta abdi dâ' sèngko'. Hatta la yaghfula, saèngghâ ta' loppa abdi, idza ghafalan nas, apabila lupa siapa? Manusia yang lain. Orèng loppa kabbhi Ghustè Allah, ta' loppa. Orèng sibuk bân sè laèn, ghânèka sibuk bân Ghustè Allah. Ghânèka napa kriteria-kriterianya orang wali. Wala yashu, dan tak lupa dia apabila lupa siapa manusia. Wala yalhu ila lahan nas, maknana kabbhi padâ ghânèka, rip-mirip. Èngkon yalhu nèka èn-maènan istilahnya loppa. Apabila èn-maènan pasèra manossa, ulaikal abrar haqqan. Adapun mereka yaitu orang-orang al-abrar haqqan, hal benar. Ghânèka orèng bhâghus ongghu. Dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu, "Ya Daud, in talabtani wajadtani," lamon nyarè dhibi'in dâ' sèngko', maka nemmo dhibi'in dâ' sèngko'. "Wa kafaitukal asbab," bân nyokobhi sèngko' dâ' dhibi'in dâ' bânnya'-bânnya' sebab, artèna usaha. "Walam utalibka bil huquq," bân ta' nuntut sèngko' dâ' dhibi'in bil huquq akan bânnya'-bânnya' hak. Artèna ponapa? Orèng mon pon loppa ka Ghustè Allah, makkè kawâjibhânna kadhâng kaloppaèn kèng karna semma'an ka Ghustè Allah, ta' ètuntut bân Ghustè Allah. Conto, orèng nèka manabi pon laddat ca'èpon adzikir, kadhâng ta' bâktona ta' èpangghi. Ju'-toju' nèka, ju'-toju', manabi panjhennengngan èmot dâ' ka Sunan Kalijogo, kok bisa Sunan Kalijogo itu di pinggir kali, kali, bisa sampai berminggu-minggu? Èngghi sampai alomot. Anapa? Li syiddati ladzdzatihi fi dzikrillah. Karena lezatnya berzikir kepada Allah, sehingga ta' onèng jhâ' bârâmpa, jhâ' bârâmpa bâkto lamanya dia itu berzikir. Lah, terus sholatnya, puasanya, mon pas teppa' puasa Ramadan, bagaimana? Coba maso' ka nèka. Kiki zat kasih. Coba maso' ka ghânèka. "Walam utalibka bil huquq. In talabtani wajadtani wa kafaituka walam utalibka bil huquq." Orèng mon nyarè Ghustè Allah, artèna dzikir-dzikir, sampè' loppa, pas tasarèn di dalam dzikirnya, artèna lupa, sampè' sabulân, lam utalibka. Pas tadâ' orèng sè ngabâlâ, jhâ' sampèyan sabulân nèka asarèn, berarti kan andi' otang ka Ghustè Allah sabulân ta' abâjâr. Ketika bâdâ orèng sè ngabâlâ, ghi wajib ghântè, ghântè. Tapè ketika tadâ' sè ngabâlâ, abâ'na ta' enga' ongghu, lam utalibka. Termasuk rufi'al qalam. Rufi'al qalam. Rufi'al qalam. Hah? Bâdâ orèng nga' ghânèka bâdâ. Bâdâ kèng gitu. Karo anu, Ashabul Kahfi tadi. Ashabul Kahfi. Kan ta' sèdhâ kassa' ghi. Berapa tahun? 309 tahun. 150 tahun. 309. Ghi pon 300, nah. Padâ bi' bâlândhâ ghânèka. Ghi, ra'-para', ra'-para'. 3 abad. 3 abad. Nabi sè, anu, sè Uzair. Uzair. Nabi Uzair. Nabi Uzair juga. Èngghi, orang-orang yang ladzat dengan zikrullah, tapè manabi Ashabul Kahfi patèdung bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, yani, èngghi, èngghi. Bânnè kèng maso' wali sètan, jân-jân seperti itu. Bhunten, bhunten, wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' bân Ghustè Allah ka'dissa' sè èpasarèn. Ya, unik lah, unik di antara kudratillah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ta' èkakan rengngè', ta' èkakan bilis, ta' ya. Lopot dari syariat, ampon. Èngghi, bhunten ta' kalowar, kèng ghun ghi ta' kenna' beban. Èngghi, ta' kenna' beban. Dari syariat sè biasa. Pakun. Allah. "Wa in talabta ghairi," dan jika mencari kamu akan selain aku, "syaghaltuka bil asbab," maka menyibukkan aku kepadamu dengan banyak-banyak sebab, "wa talabtuka bil huquq," dan menuntut aku kepadamu akan banyak-banyak hak. "Ya Daud, inni ja'altu mahabbati liman la yansani bilisanihi wa qalbihi." Songghuna sèngko' arè adhâddhiyâghi sèngko' dâ' cintana sèngko' dâ' ka orèng sè ta' loppa mandhâ' sèngko' kalabân lèsanna bân atèna. Fa innahu la syai'a anqas indi minal ghaflah wan nisyan. Maka saongghuna parkara tadâ' sesuatu sè lebbi korang nilaiya mongghu sèngko' dhâbuna Ghustè Allah ètèmbhâng loppa wal nisyan bân loppa. Ya Daud, in radita anni raditu anka. Lamon ridha dhibi'in dâ' sèngko', maka ridha engko' dâ' bâ'na. Wa in afradtani bil hajah, dan jika menyendirikan kamu kepadaku akan keperluan, afradtuka bil injah, maka menyendirikan aku kepadamu dengan mensukseskan. Wa in syakartani sayyartuka malikan fid darain. Bân lamon asokkor dhibi'in dâ' sèngko', maka madhâddhi sèngko' dâ' dhibi'in dâ' ka rato fid darain, è dhunnya akhèrat. Nèka ka Nabbhi Daud, coba ka ghulâ bân sampèyan. Orèng nèka mon asokkor rato. Obi ghu-lagghu. Obi bân aèng kella èberri'. Kella-kella obi bân aèng kella èberri' kencor, gitu, jogi. Ghulâ pon tadâ'. Bâdâ bujâ sakonè' nè dâpor sabâ. Tapè asokkor ka Ghustè Allah. Alhamdulillah, parèng sehat. Rato, eh. Rato. Hah? Kobâsana, Kak. Insya, kobâsana. Pakobâsa karena Allah. Sokkor bâjâ. Cè' tanèng pacèrkè mana sokkor. Alhamdulillah. Èngghi, pabungkol, èngghi, alhamdulillah. Ghânèka rato, pon. Wah, orèng ghu-lagghu pon sibuk sanèka, sanèka, sanèka. Pèssèna bânnya', ghu-lagghu pon sibuk sanèka. Kala ka ghânèka. Kala sè ka obi, jâ cabbhi, aèng kella, campor dâunna jeruk. Alhamdulillah, ma' enga' jeruk kebbu ma'a, ya. Oh, nèng kebbu ma'a, kè? Èpamoro, kè, èoraè. Ditèmor, èbârung. Manabi mellè kassa' èbârung. Nasè', ah? Ah, enga' bu jeruk iji. Allah, Allah. Manabi asokkor, kana malikan fid darain. Ghânèka ghi' ta', alhamdulillah, arè ghi' ta' sowarghâ, Lè', sè can ghi' tinjô, karajina rèya. Arè ghi' ta' sowarghâ nga' rèya. Amolè neng sowarghâ ghu-lagghu. Polè pabâdâ susu soda bi' tello' di. Oh, lah, kèra napa polè? Oh, sokkor. Allah, Allah. Wali ghun komo, komo cè' komo tèkèr sala dâggi'. Ya Daud, man lam yasbir ala bala'ina, lam yafza ilaina. Sapa-sapa orèng sè ta' sabbhâr atas cobâ'ân-cobâ'ân sèngko', lam yafza ilaina, maka ta' abâli man dâ' sèngko', mon ta' sabbhâr, ta' abâli ka engko', jâ. Ya Daud, inni idza ahbabtu 'abdan min 'abidi, mala'tu qalbahu khaufan minni. Saongghuna sèngko' arèya nalèkana cinta sèngko' dâ' kabulâ, sabâgiyân dâri tang kabulâ, maka mossa'è sèngko' dâ' atèna khaufan dâ' tako' minni dâri sèngko'. Wa tasyawwuqan bân kerrong dâ' ka atemmo sèngko'. Wa hirsan ala ta'ati bân semangat. Hirsan, ya. Ala ta'ati, atas ta'at ka sèngko'. Allah. Ya Daud, wa auliya'i fi kibabi. Adapun auliya, adapun wali-wali aku, yaitu di dalam perlindungan aku. Kibab nèka jaman kubbah. La ya'rifuhum illa auliya'i, sè ta' onèng dâ' mereka kecuali auliya'i. Fatuba li auliya'i, beruntunglah, maka dhinèng keberuntungan panèka èkaandi' tang kakasè, wa tuba li ahibba'i. Ya Daud, inni la ansa man yansani. Saongghuna sèngko', dhâbuna Ghustè Allah, arèya ta' loppa sèngko' dâ' ka orèng sè loppa man dâ' sèngko'. Orèng sè ta' loppa, ro, orèng sè loppa ka sèngko', ko' tao, ko'. Ta' loppa engko'. Fa kaifa ansa man yadzkuruni? Maka kadhi ponapa loppa sèngko' dâ' orèng sè enga' man dâ' sèngko'? Subhanallah, ta' ènggi. Nèka mon èkèr-pèkkèr, luar biasa. Aro orèng sè ta' nyebbhut engko', ro ko' tao kabbhi. Apa polè jhât sè nyebbhut sèngko' dhâbuna Ghustè Allah. Subhanallah. Nèka laènna Ghustè Allah bân bâ-abâ'ân. Mon bâ-abâ'ân makhluk, mon sè enga', èkènga'. Bahkan bâdâ sè nèka, bân matantar bân konjhângan karowa. Tantar engko' ro, engko'. Engko' èkaloppaè, loppa kèya ko'. Padahal ta' loppa kèng, apa maloppa? Lah nèka. Nèka sè, bahkan orèng sè enga' bân abâ' èkaloppaè. Allah. Dhâddhi ketika abâ' bisa bersifat nga' nèka, bisa aperangai berakhlak kadhi ka'dinto, berarti abâ' pon natakhallaq bi akhlaqillah subhanahu wa ta'ala. Dhâddhi, è dâlem bab silaturrahim, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mendefinisikan apa sè anyama silah, silaturrahim. Ya, napa jâ? Silatu man qata'ak, nyambhung orèng sè megghâ' dâ' sampèyan. Ghânèka kan maso'. Dhâddhi ketika sampèyan nèka èntarè, pas sampèyan males entar, ghânèka bânnè silah nyamana mukafa'atus silah. Ketika sampèyan nèka èpegghâ' bân tarètanna bân bhâlâna, empèyan sè amolaè kadâ', ghânèka sè anyama silah. Nèka maso' ka kanto, ghi? Nyarè moso, nyarè moso. Ya Daud, dhâbuna Ghustè Allah, "Ana ma ansa ila man yansani, fa kaifa ansa man yadhkuruni." Ghustè. Allah, Allah. Hah? Asilat. Aduh, luar biasa nèka. Dhâddhi, manabi, anapa ma' orèng-orèng tasawuf mendatangkan seperti ini? Likai natakhallaq bi akhlaqillah subhanahu wa ta'ala. Supaya abâ' nèka berakhlak dengan akhlaknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malè semma' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghustè Allah napa sè ta' èladhinna bân Ghustè Allah? Èladhinè kabbhi. Orèng sè to'at èladhinè, sè ta' to'at èladhinè. Bâ'-abâ'ân manabi termasuk wali-walina Ghustè Allah. Aduh, ta' onèng lagi. Repot. Lakar repot. Dhâddhi, ghulâ mon malem, ghulâ ngompo ajâm. Ajâm bârâmma mèghi', jam kongko'an, kalau kongko' sè bur-lebur kongko'an. Teng malem kadhâng akotak. Kotak, kotak, kotak. Buh. Nyarèaghi senter bân ghulâ nyambiyaghi thong-pathok, mè' bâdâ napa? Mè' bâdâ mosèng, nah. Arè lebur ka sèttongnga, bâji' ka sèttongnga. Yâ, la nyala mosèngnga. Tako' lobâr, kan? Tako' lobâr. Manabi auliya illah subhanahu wa ta'ala. Soro bi-abi. Allah. Pas lagi. Subhanallah. Tapè bhunten, ghulâ sabbhân, napa nyamana, rengngè', bâdâ syekh ka compo', bânnè rengngè'. Napa nyamana? Bâdâ bilis entar ka kamar syekh. Èngghi bân kaulâ èpatè'èn. La sè jhâ' patè'èn. Kadhi napa? Bâdâ lambâ', bâdâ ahbab entar ka Syekh Naji. Syekh Naji Ar-Rifai. Dhâddhi, men-tamennan amit ka Kè Naji. Kè, nyo'on èdhi ngobâdhâ tèkos. Ngobâdhâ tèkos. Ella, Cong, jhâ' obât, Cong. Buh, èpatadâ' ka'dinto, Kèyaè. Enjâ', yâ, ta' osa obât, yâ, bherri' nolèssaghi kertas, yâ, ghântong neng tengnga sabâ. Èghântong, ta' èntarè ongghu bân tèkos. Ghânèka orèng wali. Adhu, mon sè, orèng sè acabis ka Kè Tijo. Marèn panèn acabis polè. Dâ' remma. Èpatadâ' Kè Tijo. Bân bâng tellu bâng èkakan, yâ. Oh. Adhu, ya Allah. Ya Allah, mahremon kita, tapè mongghu syariat kan ta' haram, kan? Ollè patè'èn. Tèkos, olar, saka'dinto. Can kaulâ, ano, orèng dhisa nèka, teng ra'-para' maghrib, segghut ngataowè kaulâ, "Kamma entar ngèrèm?" Malè ta' èkakan jhâghung. Can kaulâ mè' èkèrèm ongghu. Ma' cè' pèlakka orèng wali ternyata rè can. Ka tatangghâ rè bânnya' sè wali. Ternyata èkèrèm racon. Iyâ, pas matè gini. Nah, bahasan ghun sè ghântheng. Hah? Betul ongghu, ghi. Ya Daud, inni ajudu ala man yabkhalu alai. Saongghuna sèngko' arèya pèlak sèngko' dâ' ka orèng sè cerrè' man dâ' sèngko'. Fa kaifa abkhalu ala man yajudu bi. Maka bagaimana cerrè' sèngko' dâ' ka orèng Sè lambâ' mandhâ' sèngko'. Orèng sè ta' adhikkèr sakalè ka sèngko', èpakanè bân sèngko'. Apa polè orèng sè adhikkèr ka sèngko'. Ya Daud, inni uhibbu man yabghuduni. Saongghuna sèngko' arè lebur sèngko' dâ' orèng sè bhendhuman dâ' sèngko', fa kaifa abghadu man yuhibbuni? Maka bagaimana marah aku dâ' ka orèng sè cinta man dâ' sèngko'? Ya Daud, basyir ibadi as-sa'ilin bi anni bihim raufun rahim. Gembirakanlah hamba-hambaku yang meminta akan sungguhnya aku kepada mereka yaitu Rauf Rahim. Ya Daud, kullu habibin yuhibbu khalwata habibih. Adapun tiap-tiap orang yang jatuh cinta, yaitu ingin habib akan bersepian dengan orang yang dicintai. Oh, maso', Ki? Sirsiran. Maso'? Mon orèng sirsiran kan maunya berduaan terus. Di petang-petangnya, Ki. Di petang-petangnya, Ki. Lah, ghânèka, lah, abâ' nèka kadhi napa bân Ghustè Allah, mon cinta Ghustè Allah? Iyâ, nyarè petang-petang, iyâ. Allah. Ghulâ tipenya orèng petako'an. Manabi malem, Syekh, kan bâdân Si Muhyiddin neng è compo', ghulâ bhâng-bhângan. Manabi malem Si Muhyiddin asarèna patè lampu kabbhi, ta' ghilâ jâ. Patè'èn. Wah, maè patè kabbhi, sè. Bânnè dhing-jeddhing kabbhi patè'èn, kalambu ètotop. Engko' lebur tèdung rè padâ bânnèngnga kobhurân, sè. Aduh, ya Allah. Kèng pernah ghu-lagghu nelpon, teppan asarapan, "Sè, ko' bâdâ parlona?" "Èngghi, entar." Engko' samolèn sè dhi'-odhi' rè, molèn odhi'. Engko' mengalami kejadian nga' malem arè ghun malem arè engko' bâ'na. Apa? Cè' dâteng dâri undangan pon kol 12.30. Asarèn, kol 2, tarèng bâdâ rèng ngèlèk salam. "Assalamualaikum." Sowarana nga' bâ'na. "Assalamualaikum." "Jâ' arapa wasi' rè, jâ' ta' bâjâ." Èkaluwarèn bân sè jâ' tadâ' orèng. Ah, ma' tadâ' orèng. Maso' polè. Ghun asarèn polè, "Assalamualaikum" polè. Èkaluwarèn polè sampè' sarè ka tanèyan, tadâ' orèng. Kan janji Kadir dâteng. Kan janji Kadir. Kan janji Kadir mon ngènep è compo', èntarè malolo. Èntarè malolo. Kan sè nèka. Tao, nih. Cè' Kadir, ghulâ mon jhâlânan kan Cè' Kadir kadhâng neng è compo'. Sekkon mon Cè' Kadir. "Assalamualaikum." Kèng, tako' atodus can polana kè lakè. Allah. "Wa ana muttali'un ala qulubi ahibbai," dhinèng sèngko' arèya ngabâs dâ' atèna orèng-orèng sè cinta dâ' sèngko'. "Qul lil mutaladdidin," katakan kepada orang-orang yang enak bidzikri atau lezat dengan berzikir kepadaku, "Hal wajadtum rabban abarra minni?" Apakah menemukan kalian akan Tuhan yang lebih baik dariku? Bhunten, Ghustè, ajunan sè palèng bhâghus. "Ya Daud, man atha'ani wa huwa yuhibbuni." Sapa-sapa orèng sè to'at man dâ' sèngko', dhinèng man arèya cinta man dâ' sèngko'. Apa dalilla orèng ghânèka cinta ka Ghustè Allah? "Man yuhibbuni atha'ani, wa man atha'ani yuhibbuni," dhâbuna Ghustè Allah. Ta' ghâmpang tanpa ngoca', "Engko' cinta ka Ghustè Allah." Can na'-kana' TK dâ' rowa. "Satu, satu, aku cinta Allah." Lu ghâllu. Bân cinta Allah dâ' rowa, Bing. Man yuhibbullah atha'allah, atha'ahu. Ha? Orèng mon cinta Ghustè Allah, kodhu to'at ka Ghustè Allah. Bohong mon pas orèng ngako cinta, pas ta' to'at. Orèng lèsèr ka binèna, nèsèr ongghu, èsto ongghu, cinta ongghu. "Mas, ko' terro rojhâk." Makè dhing malem masih rèsè' ko' ènyarèyaghi rojhâk. Padahal pon ta' patè bhuto ka binèna, pon. Ta' patè bhuto. Nèsèr. Nèsèr cinta. Sanèka, la. Bânnè pas ko' anu terro rojhâk. Ya, gimana lagu? Gimana lagu? Apa? Mon ta' pengalaman, ta' kecca'. Berarti pengalaman. Sepon, nggih. Allah. Uskinuhu jannati, bhâkal manenneng sèngko' dâ' ka man dâ' sowarghâna sèngko'. Wa urihi wajhi, bân manèngalè sèngko' dâ' man dâ' ka dzâtna sèngko'. Wa man asani, bân sapa-sapa orèng sè ma'siyat man dâ' sèngko', wa lam yuhibbani, bân ta' cinta man dâ' sèngko', udkhilhu nari, maka bhâkal maso' sèngko' dâ' man dâ' ka narakana sèngko'. Wa ujillu alaihi sukhti, bân marajâ sèngko' attas man dâ' ka bhendhuna sèngko'. Ya Dawud, izzati wa jalali, la yujawiruni illa man talaba jiwari. Ta' bhâkal semma' dâ' sèngko', ta' bhâkal ananangghâ man dâ' sèngko' kecuali orèng sè nyarè man, sè nyoprè man dâ' ka atatangghâ bân sèngko'. Ya Dawud, kadzaba man idda'a mahabbati, wa idza janna alaihi lail nama anni. Adhu, berrâ' nèka. Berrâ' ka ghulâ nèka. Lècèk sapa orèng sè ngako man dâ' cinta dâ' sèngko', wa idza janna alaihi lail, bân nalèkana notobhân attas man ponapa malem, nama anni, maka tèdung man dâri sèngko'. Lècèk orèng jârèya, mon ngako cinta ka sèngko', teng malem ghun tèdung. Nèka ghulâ nèka. Ya Allah. Ya Allah. Masih tolès, cuman ghulâ sabâ' attas labâng, mon. Tanggi, ghi. Nèka mereka, ghulâ sè mereka pertama. Tèdung malolo teng malem. Ya Allah. Tèdung, kan? Manabi tèdung, kan? Oke, aduh. Manabi tèdung sè aduh, kan? Cè' padâ bân aqiyamul lail. Ngala' sè dâ-modâ. Kènto? Notobhân junun. Majnun nèka orèng sè katotop akalla. Dâri janna. Tanggi. Janna nèka notobhân alaihi attas man ponapa malem, nama anni, maka tèdung man anni jhâu dâri sèngko'. Dhâbuna Ghustè Allah, ya Allah. Ala ka wajah. Teng ora sembuh. Nèka dhâbuna Abu Yazid Ahmad, yakni hafidhahullah ta'ala, yakni, "Shalli shalatal lail walau rak'atain." Asholat bân sholat malem meskipun du raka'at, jâgâ bân sebelum subuh. Maka takun, yakni, fi sahifati, menapa nyang al-auliya, maka bâ'na bâdâ è catetanna orèng-orèng wali. Karena orèng wali nèka jâgâ malem. Bân meskipun ngala' co'-konco'an bâdâ kèng, mungkin kèng bâ-bâbâ. Kan sè penting bâdâ lagi. Allah. Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.